Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü hastamız Asus K53U. Hastamızın problemi start yoktu. Start olmadığından dolayı bilgisayar çalışmıyordu. Biz de hastamızı inceledik. İnceledikten sonra arızayı giderdik. Bu çekimi hani belki bir faydası olur diye çekiyoruz. Evet, hastamızın tam olarak arızası neydi? Şöyle şurada Win girişinden 19 voltaj giriyordu arkadaşlar. PQ101'den PQ102 MOSFET'i, şu PQ102 MOSFET açılmıyordu. Açılmadığından dolayı anakart üzerinde voltaj dağılımı olmuyordu. Yani 19 voltajı olmadığından dolayı, yani dağılım olmadığından dolayı anakart start almıyordu. Biz bunu anakartı inceledikten sonra, parçaları inceledikten sonra fark ettik ki şurada batarya kontroller kısa devredeydi. Evet arkadaşlar, batarya kontroller arızalı olduğundan dolayı, kısa devrede olduğundan dolayı bir cihaz çalışmıyordu. Batarya kontrollerle beraber bizim 3 tane direncimiz de arızalıydı. Arkadaşlar şurada PR113, ondan sonra PR118, PR119 dirençlerimiz patlamıştı arkadaşlar. Patladığından dolayı hem anakarta 19 voltaj, yani batarya kontrolleri 19 voltaj giriş olmadığından dolayı bizim MOSFET'imiz açılmıyordu arkadaşlar. MOSFET'imiz açılmadığından dolayı da doğal olarak anakart üzerinde voltaj akımı olmadığından cihazımız açılmıyordu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şuradan da gösterirsek, bakın DC-in'de, bakın PR113 burada, gördüğünüz gibi burada, PR118 burada, PR119 burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu parçaları değiştirdik. Batarya kontrollerimizi de değiştirdik. Ondan sonra cihazımızı test ettik. Testi aldık. Evet arkadaşlar, şimdi test edelim bakalım. Evet. Evet. Start aldık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Cihazımız, start almayan cihazımız start aldı. Evet. Buradan Uysal hocamıza selam gönderiyorum. Selamünaleyküm.